Me whakaako i te reo Māori ki roto i ngā kura katoa o te motu. Koira te whakatau a Te Riu Roa, kei a Heta Gardiner tā tātou pūrongo. He tahu anō i te ahi mō taua tohe e pā ana ki te reo ki rō kura. Kua roa kē rātou e whawhai ana mō tēnei take, kia uru atu te reo Māori ki roto i nā kura katoa, kia akona i roto i nā kura katoa. Nā te aha? Nā te mea koirā tētahi o nā reo tūturu o Aotearoa. Koinā te whakaaro o te uniana kaiako tino nui o Aotearoa, arā, Te Riu Roa, ā, kei te whai tuarā taua tohe. Mena ka waiho mō ngā Māori noa iho, tērā pea ka mate te reo. Ko Hayley Milne te tumuaki o te whānau o Tupuranga ki te kura o Clover Park. Ahakoa kei raro ia i te tuanui o te hanganga Pākehā, kua rūmakitia te whakaaro Māori ki konei. Inā te kōrero, mā te iti ka puta te rahi. Ahakoa ko wai, ahakoa nō hea, Ā, me, me ako tātou katoa te reo Māori. Nā wai rā e tautoko ana tēnei mātanga reo i te kaupapa nei. Inā ka tohi e te Kāwana kia ruia ki te katoa o te motu, kare raru ki au, no te mea he oranga tūturutanga tērā mō te reo Māori. Kei te akiaki te marea Māori kia herea ngā ākonga huri noa i te motu ki te ako i te reo Māori. Engari ko tētahi o ngā āwangawanga Kei te hanga pōhara ngā kura i tēnei wā ki te kimi kaiako Māori, nō reira kua aha rātou mena ka herea ki ngā kura huri noa i te motu. I tēnei wā, nā te iti o ngā kaiako Māori, ka mate kē ētahi tauira ki te tuku i ā rātou pepa ki te kura tuku reta whakamātautau ai. Heta Gardiner, Te Karere.